txawm kuv pais ej koj ces nws zoo li no, lawv hais tias kuv lub tsev me nyuam nws a xej ua kev txhab lawm. Ces lawv kuj tsis muab tshuaj rau kuv noj los phov vas xav tshuaj thiab. Nim no xav tshuaj tab xwb xwb ces lawv tias kom kuv muaj nyiaj ntau ces kuv mus cuag thaj maum pem xeev no na. Tab sis nram Vias 105 twb kho tsis tau kuv lawm ces peb pw tau ob hmo xwb ces los tsev lawm. Ces los tsev lawm ces kuv thiaj ua siab los tsev los nyob nyob ces yuav tshuaj noj tag los tsis zoo, tshuaj ntsuab los haus yam ces pom tus aib no cov tshuaj, peb poom tshuaj nyob ntawm kuv xob nteg no na. Ces kuv yuav noj kuv kheev lawm ces kuv noj tag nrho peb taab no ces kuv cia zoo lawm, kab pib, pas dej, pas lem los kuv noj tau, zaub qab ntsev peeb nuas los kuv noj tsis hnov khaus thiab tsis mob lawm. Ces kuv thiaj li tawm los hais ua video rau nej hais tias kuv mus kho npaum cas los tsis zoo, muaj cov tshuaj no thiaj los cawm tau kuv thiab kho tau kuv. Yog leej twg muaj tus lav kas mob yam li kuv no txoj siab deb, leej twg muaj tus lav kas tso zis txob txob mob mob khaus khaus ua rau nej xav khawb tas li yom, ces thiab nej mob tsev me nyuam nej mus cuag thaj maum, mus cuag thaj maum los thaj maum tsis hav tsis kho tau nej los na, ces peb ua neej nyob poj niam tsis txhob txaj muag yom. Yeej yuav muaj txoj kev mob li no los tham rau hauv Facebook no rau sawv daws nrog pom. Ces nej saib zoo zoo na, kuv daim ntawv kuv pais ej koj lawv sau li no xwb, lawv sau tias kom los yuav tshuaj noj lawv tsis xav maj kho tau lawm. Thiab qhov no nej saib kom tseeb tseeb na, kuv tuav ntev ntev rau nej saib yom. Nej saib kom zoo zoo hais tias kuv tsis yog neeg dag, kuv yeej mus kho tau kuv zoo tiag tiag lawm cov tshuaj no na. Kuv tus kheej kuv siv kiag los lawm, kuv kho kiag kuv zoo lawm, thaum kuv tsis tau kho kuv yuag yuag na. Kuv yuag yuag zaum no kuv raug lawm na, kuv raug thiab kuv noj dab tsi los tsis ntshai li lawm ntag. Tseem kuv noj txob noj dab tsi los noj qab ntsev noj pas lem pas dej kab pib los kuv yeej tsis ntshai lawm. Yeej tsis hnov mob lawm, kuv tus lav kas zoo li no, mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb na, yog leej twg mob lav kas raws ib yam li kuv no, txoj siab deb yuav cov tshuaj no mus noj na, ces saib kom zoo hais tias kuv pais ej koj nws zoo li cas kuv thiaj tawm los qhia thiab muab qhov kuv pais ej koj pais kuaj rau nej saib tias thaj maum xam laj tsis kam kho kuv lawm na. Thaj maum xam laj hais tias kom kuv los tsev ces kuv twb ua siab hais tias ntshe zaum no kuv yuav tuag li lawm thiab kuv yuav nim no tsis zoo no na. Es nej ntsia kom qhav qhav os, hais tias kuv pais ej koj es tsis muaj neeg kho tau kuv, kuv los yuav peb poom tshuaj nyob ntawm kuv xob nteg no noj ces kuv zoo lawm na. Es nim no kuv noj kuv zoo lawm kuv thiaj raug no, kuv noj kab pib noj pas lem los kuv tsis ntshai tsis hnov mob kuv lawm, noj daw ntsev npaum cas los tsis hnov khaus kuv qhov chaw mos es ua ntxais ntxais muaj plab muaj duav lawm. Ces yog leej twg muaj tus lav kas mob yam li no ces nej yuav tsum yuav na, yuav mus noj ces zoo li no xwb.